Beth oedd yr her mwyaf wrth gau? Wel, y her mwyaf mi gau yn cyfnod y clo yma yn Cegin Gareth oedd y ffaith bod fi ail ysgrwytho y dyddiadur hynny yw oedd rhoi canslo y mudiad oedd wedi archebu yn y cyfnod yma a'r partïon gyda'r nos ac yn y blaen a wedyn meddwl mlaen blwyddyn, ond yn anffodus, da ni dal i fod yn yr un sefyllfa o'r hyd ar hyn o bryd, felly mae hynny oedd wedi archebu nawr yn y cyfnod hyn wedi cael ei gwthio ymlaen blwyddyn eto gan gobeithio fydd y bethau yn well yr adeg yma blwyddyn nesaf er mwyn dathlu y Pasg. Beth gorfod i chi addasu? Wel, ar ôl pendroni a meddwl, oedd rhaid rhedeg y busnes rhyw ffordd neu gilydd gan bod fi yn methu gael ymwelwyr a cwsmeriaid i fewn i'r gegin, oedd rhaid meddwl wedyn am ffordd o paratoi prydiau take-away. Felly, yn ble dwi'n sefyll ar hyn o bryd yn yr ystafell haen yma, gath han i droi yn ogof, yn wagle ar gyfer take-away, lle dwi'n darparu prydiau cynod i sil, sy'n boblogaidd iawn, prydiau dau gwrs. Wedyn, dwi'n paratoi prydiau fel te prynawn, a hefyd dwi'n paratoi prydiau tri gwrs ar gyfer y nos, so byddai chi dechreufwyd, prif gwrs a pwdin. So yna beth yn fach dwi'n gwybod i addasu ar gyfer cadw Cegin Gareth i droi. Beth ych chi wedi dysgu yn ystod yr amser clo? Wel, mae hwnna'n ddiddorol iawn. Beth dwi wedi dysgu yw, mae dim ond un i fi, a dwi ddim yn gallu gwneud, mae rhaid i reoli wedyn faint o archebion dwi'n gylled i gymeryd, a hefyd dwi ddim yn gallu cludo bwyd i ddim un man oherwydd pan mae'r cwc ar daith ar yr hewl, does neb adre wedyn i ddelio gyda'r cwsmeriaid. So beth dwi wedi dysgu yw mae well bod yn hyblyg iawn mewn cyfnod y clo. A gobeithio gallai groesawu chi gyd nôl i'r gegin er mwyn cael bwyd ar blat yn lle bwyd mewn bocs.